Uggúa fua uggúa baf gadá gorí zar. Zaite zaite hoddúr giyé kissú maincé dassé kekkeça kekkeça añcér. Hondilla murukkú manúic sóna uggúa gadár uore dassé duwá manúic zadde. Bafe manúic cínor uzu saáiyaré baf gadárottú lami giyégói. Baf áñçi áñçi zar, fua gadá gorí zar. Arekkán farar mazé góli notoóre manúic ókkol añcér. Hondilla murukkú fua asé né uá burá manúiccóre áñça báiyaré dassé fua uá gadá gorí zadde. Héen koiyér ar fua yó lami giyégói. Fua yó lami dunúzon áñçi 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 arekkán farat góli notoóre manúic ókkol dassé añcér. Hondilla murukkú manúic, hondilla bekuf manúic, hondilla gadáttún aró gadá saásé né hoóde. Gadá táki baade hoóde baf fut dunúzon hoóde áñçedde. E jiníc yiánottú dassé yián buzá zade, tuñí ziyán goríba goró, tuñí ziyán goríba goró, honíkiyé dassé tuáñrgín fosón nogoríbou, honíkkottú noháçibou. Tuñí cúde yián goró, tuáñr dile ziyán hoór. Tuñí cúde yián goró, tuáñr dile ziyán hoór. Tuñí ziyán goríba goró, tuñí ziyán goríba goró, manúic ókkolé honódin taarif nogoríbou. Tuñí ziyán goríba goró, manúic ókkolé honódin taarif nogoríbou. Hoitóba ei bídiyo mazé onora komen cek gorí sailé buzít faribá. Acá gorí buzí faijjó bóli. Assalamu alaikum.